Caritané mangkana. Ri pamijilaning wateking sira Widyadari. Mungkin ya manis mangepung madu. Awit sarat waya kala nirar parang. Prayang patapan ira sunda kata-kata muka sunda. Cingak-cingak titiang beli. Tiang di moné-moné téh. Adi rasa luih kejegég titiang. Dong matangi, matangi, matangi. Matangi, matangi, matangi. Alon-alon beliné jejak kancut yang jungkling. Riwus angen-angen sira Sang Suna. Apan? Kenyung ikanang pratiwi, inubuhan ikanang tapan sira Suna kelawan ing Upasunda. Oh. Iya, iya. Woi, Upasunda, Pokija. Eh, ayu, adi Upasunda. Dadi wani langkana lawan sira kakanmu Sunda. Menawa tan maweruh. Apan di jangkep panglarika dikanang swaraganing tapa yoga muang semati. Kakanmu wenang. Polih wara nugraha sekala kelawaning niskala. Mapan beli né suba jangkep di sajeroning manatah semati, beli né patut maan panugrahan, beli né patut maan adian marau. Apa mamitang mangkana kita dua kang ngrebut kanang panugrahan? Nah, kéngkén kena déwa dadi bareng déwa merebut. Menawa langkana cangkah cumangkah begitu menawa. Menawa cangkah cumangkah, mara né ngomong, jani mara né. Nah, dia nak lén-lén, ada lén-lén. Ngomong sah. Woi. Ini mara ngomong. Iya, iya, puas pupus unu pringanika. Eh! Oh, wah, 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 pringanika. Apa sudah liu nang munyi? Yayan kita puriwa kena temu kawicayan teh. Yan mula cai sakti mai lan, lan. Aduh, kesaktiané. Ayo, tu kita. Apa kau temukan? Dah liu nang munyi jani mo. Iya, mangkana. Sunda mipal dan makira kelawan sira Upasunda. Wipraya, anu ngalakan anak satu payuda. Soab dening Pramana. Wah. Wah. Anak Pertiwi kalau pasti cuma Dewa Ratu. Nah, kalah, kalah, besik dong. Ya, ya, ya. Wes kerasa itu kenapa? Apa rasang, hah? Menawi wani kita lawan sira Upasunda kaya mangké. Bani lawan madan Upasunda. Sunda. Kita ngomong Sunda. Ayo kita. Hekar rumuhuna. To nyén cai bango demen malu nah. Iya, toto nak kena kena ku sasan Upasunda. Mungkin ke sasan Upasunda, wé. Upasunda. Kadi cicing singal begitu. Wah, cara cicing singal. Pas wis kéto. Yén sang mangkana kita paweruh Walu Nugraha lawan sira Hyang Widi. Yén jai nawang né cén ané madan panugrahan Hyang Widi. Wipraya kénak lamah kakena. Wah, kena panugrahan adi apa kita wani lawan. Apa mirip ada di panugrahan apa bisa jadi ini yang jadi. Sunak. Hei, ya, ya, sang mangkana. Amung ya ada jiwa permana. Tegaknya ngisi atman cina. Iya, ayo tonton kau saya suka Sunda. Ni pebalik jadi ni kesaktian orang Sunda. Wah. Mua bener mau sesa kita apa Sunda? Mula saja lo sakti. Kéwala Sunda tan manguna ratapak angrep lawan sira apa Sunda. Kéwala né Sunda sing jejerih. Papan sama-sama polih Walu Nugraha lawan sira Hyang. Papan patuh man masih panugrahan. Sama-sama metu saking metuning jagat kabeh. Nah, betul. Kéwala sama kada kaya maki. Yan kita menadi geni, ing ulun bipraya menadi toya. Yan kita dadi api nih, kalau dadi yéh. Kéwala yan kita menadi toya. Yan kita dadi yéh. Guna bipraya ngrangkas kenang dadi api. Tuh. Woi. Woi. Oh, Sunda. Apa Sunda? Kénak pamijilan, pamijilan apa kawisayanmu, Ki? Jadi, saja, Diang. Sunda bipraya ngarepaken tan mundur senepung pinuriyuti kelawan. Nih kan sing mundur bedik, sing mundur. Menadi apa? Ring ndi? Ring ungkur, ring arep. Dadi apa uling ijo, uling muka, uling duri, ha? Maring Sapta Petala, Sapta Loka, katekaning Sapta Buana. Mirip. Tan mundur sira Sunda kaya mangkin. Jadi ijo aja tekan nih. Mununggalaken ikanang Sapta Payuwita Puak Patra Pangastutinira. Oh. Makejer aku, ini makejer aku. Iya. Iya, dadi sidem. Sing. Lir. Tuh, yén kéné gumi kéngkén ya benadine, Bel. Nih, pusing naon. Ané gedé-gedé lantas mesiat beduur aku betén dadi rakyat. Kéngkén men orang. Saja. Tuh, meneng, meneng, meneng. Oyong, oyong. Sesuwun nang melajar jadi sing dadi macanda. Nyén jablat dapat kerauhan. Iraga bisa ngrastiti dogén. Iraga bisa nunas ica kéwala yén suba beduur lantas masogsag ngrebutin ané madan tanah. Tuh, apa ngrandang tanah? Apa tanah? Pertiwi. Tuh, tuh. Pertiwi itu apa? Apa tuh? Luh dasar. Tuh. Sangkala ada Ibu Pertiwi, yén mula ulian Ibu, iraga sing beneh ben ngrastiti jani, suba nepukin kasangkalan. Sangkala jadi lan-lan. Éling icén margi, icén margi, karyaning margi. Ida sesuwuneng jagi napak pertiwi. Inggih, inggih. Nunas. Ratu Betara sesuwunan titiang. Ané patut mangdané sida tamuh Ratu nglungsur kamertan. Lamakané sida sukerta raharja jagat winé niki ledang Ratu napak siti. Ledang, ledang Ratu micayang wara nugraha. Bener. Terus, terus. Napak pertiwi. Cemano macihna sajeroning sih. Ratu Betari ring kawéntenan panjak sami. Né suba jani, yén suba Ida pacang tedun, magejeran jagat tigané sami para réncang-réncang Idané pastika suba lantar jani kal ngedéngang raga. Inggih, Ratu Ida Dané semeton sareng sami. Alit-alit meneng. Ngiring sareng-sareng ngulati karahayuan. Ritatkala Ida Betara napak siti napak pertiwi, irika iraga ngrastiti napi sané pinaka kaapti, napi sané pacang kalungsur, ngiring sareng-sareng mulat sarira, ulang pikayun Ida Dané semeton. Nggih, nah, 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 aling, aling. Sané patut mundur, mundur kidik, mangda jimbar genah masalah. Ledang-ledang malinggih semeton titiang sareng sami, sané nénten madué amongan, mangda prasida mamargi antar Ida Betara napak pertiwi rahinané mangkin. Atur dia batas kan ini, batas. Dados, inggih, Ida dané sareng sami. Ayo. Rangga.